Assalamu alaikum. Allah taala bekkúnore ettehad ettefakor sáñte rakók. En post leikké beci Rohingyar babote hóbor eriya. Hondila hondila gorí aró hóbor ókkol aiyér, beci lamba gorí leikké ekkánor máze hóbor. Onoráre héntu baiththá baiththá gorí aró kessú buzái faijjum buli acá gorír. Te Bormar máze Rohingya ókkol, Rohingya refuji ókkol kiyólla no zadde? Kiyólla Bangladecór máze, Bangladecóttu Rohingya ókkol Bormar máze no zadde? Inor babote bout zonottú hóbor ókkol loiyé, reportar ókkole, hóbor uwala ókkole, RFA ye, VOA ye, BBC ye, bout dhilla gorí niyalaiyé, AFP asé. Itará mani hóbor ókkol niyalaiyé bout dhilla gorí. Kiyólla no zadde Rohingya ókkol Bormar máze, inor babote kessú héndilla Bormar hókumote tuhumot ókkol lagar. Bormattú mani toiyari óiye Rohingya ókkolore gosíbolla buli aró. Lekin no zadde kiyólla buli óile ARSA ye dhor lagadde híyanolla héng hoór, héng hoór beci sá. Hindu ókkole hoór uwá. ARSA ye dhor lagadde hétolla. Bormar hókumote yó hoór. Te Amerikar uggúa Washington DC máze zibá niki Bangladecór eriya ambassador, zibá niki hoibár zimmadar asé, zibár nam niki Shamim Ahmad eriya. Shamim Ahmad. Ibáttu RFA ye fusár loiyé de héçe, ibáye juab dedde ki buli hoilé, Rohingya ókkol kiyólla no zar buli hoilé, Rohingya ókkol loi aró, mani Rohingya ókkolore dahái aró, untú show gorí aró, mani maincé ekká hoór dahái ókkole Rohingya ókkol loi aró business gorér hár héng hoódde eriya, Rohingya ókkol loi aró mani soler héng hoódde eriya. Bout dhilla mani uçér yiánor máze, Rohingya ókkolore dahái aró bout dhilla bazi gorér. Kiyé kiyé gorér onorá hoi faro, bout dhilla hoór ibáye. Íte hoódde ki buli hoilé, ehón hoódde Rohingya refuji ókkolor máze ehón kessú bar kúle, kessú Rohingya refujir bútore kessú bar kúle, refujir bar kúle eriya. Bar decór hodún agency asé, kessú hókumot no de héndilla, kessú hókumotor torfóttu aiccé, kessú hókumot no de héndilla torfóttu aiccé. Te Rohingya ókkolore héndilla ki gorér, mani defeçaibálla buli no sár Bormar máze. Tarár faidalla buli aró, tai aró eriya. Beci manúic ókkol héndilla agency ókkol asé, tarár perecani ói, ítara beci perecani óiye ehón. Bangladecór torfóttu perecani dahár, mani dil honsor óiye. Rohingya ókkol ósse zailé ói, Bormar máze zailé ói, ítara mani perecani gorér. Háito láito loi no faribó, ítarar ham tíai zaibói, ítarar simenkin ziín niki ítara muúntu hoto bosór háibo de Rohingya loi aró, ín tíai zaibói, héng hoi aró. Bangladecór zibá niki ambassador hoibár zimmadar asé, Shamim Ahmad hoódde íbaye hotá yián hoiyé. Bormar torfóttu kula samagga zimmadar zibá niki Hordon Seng buli hoó, íbaye mani híte ki hoór, Bormar máze no aiyé de Rohingya ókkolore mani dhor lagadde, ARSA ye ki gorér, dhor lagar, dhor ókkol der, héndilla añára ki fúinni, abas ókkol fúinni, ARSA ye mani dhor lagadde, híyanolla buli aró, no zaibálla buli aró, Rohingya ókkol no gólibálla dhor dedde, híyanolla buli no góler héng hoiyé. Kessú Hindu nai, refuji hodún Bormattú aiccé de, ehón Kutufalong kemor máze asé buli hoór, tarár video ókkol faiyé buli hoór, RFA ye. Tará hodún mobailor toré mani direct video goijjé de, héndilla uggúa faiyé, 2017 lóti ki ki óiye de, ei Hindu ókkolor ki goijjé, video goijjé de híba, mani Hindu ókkole video gorí aró defeçaiyé, hóbor uwalar eriya. Te héçe Hindu video híba máze leikké de ki buli hoilé, Hindu ókkole Bormar máze zaibálla buli aró sár, Suu Kyi re ki goijjé, request goijjé. Héndilla uggúa 31 bosóijja uggúa Hindur maiyafua, zibá niki Cícun Sil hoi aró uggúa maiyafua asé, íbaye Koksbazar Kutufalongor kemottu ki goijjé, Bormar hókumotore mani request goijjé de ki buli hoilé, añára zodi dahát de óile añára zaiyum boi, añárattu kessú no laibo, añárar dec no yián Bangladec yián, añára no táikkum yiánor máze. Te hétolla buli aró Bangladecor máze hon hoódde añára zaibálla buli aró Bormat zailé añára mani kessú, mani añára kessú no sair, naiyan ta solona dosona kin kessú no sair, bas añára Bormar máze gólibálla saidde. Añárar ekkána gorí guarantee diya foribó de, bas ekkán. Ki buli hoilé, ARSA ye añárare ARSAr torfóttu basaibálla. Bormar máze ARSA asé, añárare híinor torfóttu Bormar hókumotottu guarantee diya foribó de, tarár héntu basaibálla buli aró. ARSA ducmon, zibá niki ARSAre ducmon hoó tará. E ARSA ducmonottú añáráre ki gorá foribó? Basa foribó. Añáráre hefazot gorá foribó, hefazot diya foribó. Bas añára ekkán ki saidde? Mane ekkán yián saidde añára Bormar máze. Héng hoi aró hotá yián hoiyé. Toi aró uggúa Tóile indúr uggúa morotfua zibár niki 51 bosór, zibár nam niki Mithu Rudraria. Maiyafuaine morotfuain ín kessú ar no fa, nam loi aró héndilla dua, betala de. Híba hoódde mane 2017 mazé ziín niki mane maramari óiye, ítara border cross gorí aró Bangladecór mazé góille gái. Ítarar hálot ókkol bekkín hoiyé buzáiye íba. Hala hoor finí aró mukór mazé mu bondo gorí di aró bicí Hindu ókkolóre mari félaiyé. Añáráre 7 din foijjonto baní raikkíl. Ziín niki helicopter zettór mazé uore, zettór mazé urer, tará ki goijjé dáiyoi. Añára Bangladecór mazé ki goijjé sur gorí góille gái. Bormar hókumote mani añáráre ki no goré, zulúm seton no goré. Añáráre mani hala hoor zibá finné mukór mazé mu bandiyé. Te itará añáráre ki goijjé de, zulúm seton goijjé de. Hétolla bóli aró Bangladec de aiccé de. Bangladecór hókumote añáráre mani háibolla der, sáibolla der, bála bála gorí aró añáráre ki gorér, cúndor der. Tobío añáráttu Bormar mazé zaibolla mone hoór. Añára kessú no sair Bormar hókumotottú. Hoi aró hotá yián hoiyé. Ar uggúa hoódde ítar zí ódde, giyar mazé refugee camp or mazé táke de ódde, íba hóttor 57 bosór, bout dhílla asé, ítarar fúañti iriya, maiyafuar fúañti aró hoódde zibár nam niki Suna Bala ariya, íba maiyafua. Íba yó hotá yián hoór, añárar hoódde ehón hoódde mane zindigi hoódde Bormáttu Bangladecór mazé aái baade tin motto foijjonto añára aiccí Bormáttu Bangladecór mazé, mane mare, fiça tiça hái aró eriya. Mori tori, honó boitta. Ehón ar homottu añára aiccúm, zaiyum, Bormá ma góillum, Bormáttu aiccúm, Bangladecór mazé. Ehón hoódde Bangladecór hálot ehón betala ehón, maramari, haçahaçi, cúri nái, góror sani nái. Añára hoódde zor dile mottor ki gorér, zor fori aró fanir mazé táa forer. WFP e ki gorér, añáráre túramura hána ókkol der. Ek macór mazé mani ekbar de hána, ek macór mazé ek motto thiañ de WFP e. Thiañ óilde 770 thiañ, dholar óilde motto 9 dholar. Iín loi aró añára keéngorí zindigi goijjúm, keéngorí aró furaiyúm, zindigi hótom goijjúm. Eén hoi aró induttor fottú hotá yián hoór. Aró hoódde indiye mani añára bout motto zaibolla bóli aró kucíc goijjí. 2017 mazé indur maiyafuain morotfuain moijjé de mari félaiyé de, 99 zon foijjonto mari félaiyé de. Rohingya ókkol héndilla zibá niki mariyar party asé, ARSA ye maijjé de eén hoi aró Amnesty International hóbor ókkolor mazé hoiyé, Bangladecór mazé de aiccé de iín Hindu ókkol. Ehón 444 zon foijjonto asé. Ítarare mani Bangladecór hókumotoré hoiyé de, zoldi Borma, mani Bormá ma foóñsa dibolla Bormá hókumote Bangladecóre hoiyé 5 taríkka Septemboror. Zibá niki Bormár mazé zimmadar asé, Mithu Uriya, íte hoódde ki Hindure mani wafes aníbolla kucíc gorír añára, 29 taríkor lóti 28 tarík foijjonto, 28 taríkor mazé Kutufalong kemor mazé midiya loi aró añára ki goijjílam, midiya ókkolore hoiyí añára wafes aníbolla bóli 444 zonoré. Toi Bangladecór hókumot loi aró zuhazuk gorír. Toi gorí baade tobe ekzonó no za, héen teén hoór Bormár mazé. No Hindu, no Musolman. Toi aró hoódde zibá niki Kuladamaggar refugee ókkolor zimmadar asé Bangkokor mazé, Rung Kwe eriya. Héçe uggúa zimmadar zibár nam niki Loren Lok hoi aró asé. Íbattú fusár loi erar mani aijjó foijjonto Rohingya ókkol zaibolla bóli aró honó uggúa iye ki no goré, mani cók no goré, Bormá ma zaibolla bóli ezzon foijjonto aijjó no goré, honó ki no goré. Zibá niki Bangladecór ambassador asé Amerikar eriya, zibár nam niki Shamim Ahmad, íte hoódde mani añárar Bangladecór refugee kemor mazé añára koumoré forók no gorí, añára hoódde kúla hala hoitó sailé hoódde, ehón hoódde ezzon foijjonto hoódde mani zaibolla bóli ezzon foijjonto aijjó toiyar no, honíkiye no aijjó, no Hindu, no Musolman, no Kiristan, no Buddhist, ze honókiye ar añára mani forók no gorí, añára bos siní di ki bóli hoilé Rohingya hoi aró ekkán siní di, añára Rohingya hoi di, honíkiye mani ezzonó ki no, dorhás tulí no de, zaibolla bóli aró Bormár mazé héen hoi aró hotá yián hoiyé. Ehónor thaimor mazé Bangladece Bormáre hoór, Bormáye Bangladecóre hoór. Bekkúne kosúri diya roiyé, ezzone ezzone kosúri diya roiyé. Beci Rohingya ókkol ehón ógiye goi, fuain suain ór beci foijjonto ógiye Bangladecór refugee kemor mazé. Kuladamagga ti ziín niki insánor hók ókkol asé, human rights watch oti, human rights oti, bekkúne mani ki gorér, ehónor thaimor mazé Rohingya ókkolor thaim no aijjé zaibolla bóli aró tará izzotor sáñte dafeça foribó. Ítara keéngorí hálot keéngorí táibo de Bormár mazé híinoré dahá foribó, ar hoódde hefazot diya foribó, taráre guarantee diya foribó. Ite iín leuri dedde óile Rohingya ókkol zai faribó de, entole zai no faribó, héen hoi aró mani baár decór agency ókkole, baár decór dhoóñr dhoóñr dec ókkole hotá yián hoór. Te Bangladecór mazé ehón mani zaibolla bóli aró Bormá loi aró Bangladec loi aró bout dhílla gorér. Kessú Bangladecór hókumote mote mani tarár loi aró Bormár loi aró no miler, kessú komzuri asé. Bormaye hén hoór, Bangladece mani kosúri der, Bormare Bangladece kosúri der, éilla éilla gorí táker. Toi Bangladece yó de defeçaibólla sar, rakíbolla no sar, hén hoi aró Cámi Ahámode hoór. Kintu iye mani request gorédde ki buli hoilé, añáráre wafes defeçó Bormár mazé. Añára kessú mani no sair, añára naiyan taiyan no sair, tarayan saiyan no sair, kessú no sair añára. Bas añára Bormár mazé gólibálla saiddi. Toi añárattú ehón mani ki no gorér, assom fiya no gorér, Hindu ókkole hotá híyan hoór, video gorí aró baár decór mani hóbor ókkolore zanar. Toi añára kessú mani honokkán hotá, añára honó hóraf ham goríbolla, añára honokkán mamala goríbolla no sair. Te bos zaibolla saidde Hindur torfóttu hotá ikká hoór. Te Ruáingga ókkole ki request gorér buli hoilé, ki mager hoilé, Ruáingga ókkole full citizenship fa foribó, thairánsa fa foribó. Ruáinggar nam loi aró thairánsa diya foribó, hefazot diya foribó, guarantee diya foribó. Hálot ókkol héndilla zodi óiye de óile toi añára zaiyum de, entole no zaiyum hén hoiyé. Zibá niki Kofi Annan commissionor zibá niki uggúa apón asé, zibá niki Musolman eriya, Háji U E Lueng eriya. Íba hoódde mani, kessú saik no gorí baade thairánsa de naiyanta, ín bicí forók, bicí dur, bicí mani forók, alok. Nam hoóde híyan mani, ziyán niki Ruáingga ókkol mager Ruáingga hoi aró, nodi, añára Ruáingga no hoilé, mani Ruáingga no dile añára no zaiyum hén hoór. Híba ki hoódde buli hoilé, uggúa dhaáiye, manúcor uggúa dhaáiye, nizoré nize ki hoi fare, nam dhahái fare. Zene bou añí Ruáingga, añí folona, añí dosona hoi aró, mani dhahái fare. Híyan loi aró honokkán hoijjar mamala no, híyan mani manúic uggúare mani añár nam folona, añí híyan hoi faijjum, híyan magi faijjum, añáre híyan hoó foribó, hén hoiyé hoi fare, honikiyé ki gorí no fare, híyan loi mamala gorí no fare. Ehón hoódde mamala ínoré kessú ziyán niki mani ekká ham ín, ín toratori ói no fare, aste aste, aste aste ham ókkol ói fare, mocora gorí gorá fore, hén hoi aró hítar torfóttu hotá híyan hoó. Zibá niki Ruáinggalla buli aró duñrer Briticor mazé, zibá niki Ruáingga astóngor ukkúa U Tun Khin eriya. U Tun Khin e hoódde ki buli hoilé, añára ekkán saidde ki buli hoilé, añárattú ziín niki añáráre mani citizenship lefélaiyé añárattú, añára híyan saidde. Thairánsa hoóde híyan, thairánsar ziyán niki hók asé yían no dedde óile añára naiyanta yó añára ki no faijjum, loi no faijjum. Thairánsa ziyán niki hók asé yían zodi añáráre no dedde óile, naiyanta ziyánor hók asé yían mani añára no faiyum. Añárattú hámaha, añára híyan saidde. Mani thairánsa ar Ruáingga hoi aró thairánsa híyan saidde eri. Kiyólla buli hoilé, Bormár mazé ehón hoódde naiyanta, size ke piya thairánsa hoi aró manúic ókkol asé, mani koum ókkol asé. Hétolla buli aró añáráre yó ki, mani Ruáingga hoi aró añára declare diya foribó añáráre yó. Hétolla buli añára híyanoré goiccúm de, oinno kessúre no goiccúm, en hoi aró, U Tun Khin e hotá híyan hoiyé. Ehón hoódde refugee ókkol, mani kiyólla buli assom fiya no gorédde, hálot gom no de, bála gorí no de, kiyólla buli hoilé, kessúye mani honikiyé hoi no fare. Ehón kiyólla buli hoilé, honikare mani ki gorí no farer, átot loi no farer, Kula Tamma gari yó ehón Ruáingga refugee ókkole átot loi no farer, Bormar hókumotoré yó biccác gorí no farer, Kula Tamma gari yó biccác gorí no farer, Bangladecor hókumotoré yó biccác gorí no farer. Honikare mani uggúa bastofe eriya, bastofe honikare mani honikattú bol no far. Bol Ruáingga ókkole bol no far. Étolla Ruáingga ókkolor acá hoóde híyan dorbedor ógiyoi, dorbedor, dorbedor ógiyoi hén hoódde. Hóbor golaye hoódde, dorbedor ógiyoi Ruáingga ókkole no UNHCR or torfóttu Kula Tamma gattú far, no Bangladecor hókumotottú far, no Bormar hókumotottú far, honikattú no far. Ruáingga ókkol hétolla buli aró ziyán niki acá asé, yían ki ógiyoi, dorbedilla ógiyoi Ruáingga ókkolor hálot. Tuáñra onora báfi só, tui héndilla só, Ruáingga ókkolor hálot ehón hondilla óiye. Kiyólla óiye de yían onora hoi faro, hámica hoir. Kiyólla ódde Allah adde Allah Rosulor, añára zodi Allar adde Allah Rosulor dóittam, no Bangladecore, no Bormare, no UN ore, no ICC re, no fact finding mission ore, no British ore, no Americare, inore no dóri aró zodi Allah adde Allah Rosulore dóittam, Allah adde Allah Rosule ziyán hoiye, yían goittám, etedin añára kamiyab. Etedin añára honokkán hók faiya. Ar ekkán hóbor uiththé de ki buli hoilé, Bangladecor mazé zibá niki Awami Awami Ligor parti asé, zimmadar uggúa, zibar nam niki Faruk buli hoóriya. Ibáre mari félaiyé de ek mac foijjonto ói giyé goi. Toi Ruáingga maijjé hoi aró ódode gúri gari aró taráttu ham dahá forer, Ruáingga ókkolottu, Bangladecor fulic ókkolottu. Cúkkuware ki goijjé, Ruáingga duizonoré mari félaiyé, guli mari aró, bordaror hañsale aró. Toi onora fúnor, hoi faror, Bangladecor zibá niki Ruáingga refuji kemottu ehón hoódde bicí manúic ókkol óiye, bicí foijjonto ói giyé goi. Ehónor thaimor mazé mara mari, dóra dóri, bout dhilla ór héng hoi aró hotá hoór. Koksbazaror mazé zibá niki uggúa fulicor dhoóñr zimmadar, zibar nam niki Masud Hosen eriya. Ehón ze Ruáingga duizon mori giyé goi, ín Teknafor mazé, Teknafor fulic ókkole mari aró mani ezzone ezzone eddháye eddháye marar mazé eriya, utarattu yá óit fare guli asé héng hoór. Tará marar mazé ki goijjé, guli háiye, zobordos gáil óiye. Nizati nizati ki ói giyé goi, hospital nizati nizati mori giyé goi, duizon héng hoi aró hóboror mazé hoiyé, ín Ruáingga ókkol ki hóraf manúic, hóraf Ruáingga duizon ín. Toi itará hoódde ki gorér, yaba tablet gorér, bade nicá bade hín hoódde ki gorér, biznes gorér. Héng hoi aró Farukore ki goijjé, mari félaiyé, Koksbazar fulicor zimmadar híte hotá yián hoór, zibá niki Awami Ligor zimmadar Faruk, ítare mari félaiyé, héng hoi aró hotá yián hoódde eriya. Etolla buli aró ítarar át asé, Ruáingga ókkolor át asé, zetará át ókkol asé, ítarare saik gorí aró maredde eriya, tuai tuai marer hoódde eriya. Ehón mani Ruáingga ókkol sózon foijjonto mari félaiyé, héng hoi aró AFP hóboror mazé zanaiyé. 2017 Ogostor foijjonto Bangladecor mazé ehón Nunsuri Tepu area security force ókkole maijjé de ehón mori giyé de Ruáingga ókkol 36 zon óiye héng hoi aró hotá yián hoiyé. Bangladecor ehón fulic ókkole hoódde Ruáinggare añára mani kanunor bútore mani añára ki goijjí de maijjé de, oinno kessú loi aró maijjé de no, kanunor bútore gorí maijjé, tará kella hítara kosúri goijjé de etolla buli aró añára maijjé de héng hoi aró hoiyé. Lekin baár decor óti endilla human right or óti zin insanor hukuk olla buli aró duñrir insanor hukuk asé, itará ki goijjé, Bangladecor fulic ókkolore kosúri diyé, ín mani ki gorédde Ruáingga ókkolore maredde, hánna gana mari féladde héng hoór. Insanor hók zaladde. Hozon foijjonto mari félaiyé Ruáingga, ehón Ruáingga 36 zon foijjonto maijjé. Ei Awami Ligor parti zibá niki zimmadar asé, ítare maijjé hoi aró ehón sózon foijjonto maijjé. Gete cúkkuwar giyé, cúkkuwar giyé de ibá tiriya. Ibár mazé yó duizon mari félaiyé. Ó Allah, ín endilla táibo né, kessú héçe mori zaiboi, kessú óçe mori zaiboi, kessú ikká mori zaiboi, Ruáingga ókkol, bazi ókkol, buzó, buzó. De ze hon hálot óibo de Ruáingga ókkolor. Nodi hon né, Bangladecor Kutufalong kemottu ki Hindu ókkole hoikká gorí aró bidiyo lamai aró oinno mikká saplai gorér bidiyo ókkol. Hóbor uwalare der, dhoóñr dhoóñr riportar ókkolore der. ARSA ye en goijjé, en goijjé hoi aró. Ín bicí báfe de hotá, Ruáingga ókkolottu bicí mani húciyar gorí sola foribó ehón Bangladecor mazé. Hás gorí aró Ruáingga ókkol. Ín hono kessú goríbo de no, onora fúnor, dehór de, baár decót de, Ruáingga loi aró biznes gorédde de, Bangladeci yó dibo de no, Borma ye nizaibó de no. Etolla buli aró Ruáingga ókkolottu ki gorá foribó de híyan hoi faro onora, híyan gorí aró goillé endilla zindigi gorí faribá de, etore no faribá, nizor hók faiba, nizor security yó faiba, nize baze security nizore di faribá, nizor hók ó faiba. Allah ye Kuranot adde hádisor mazé zendilla hoiyé héndilla gorí zailo, zodde óile. Allah taala bekkúnore buzibálla toufik dé. Assalamu alaikum.